Muy buenas noches a toda la gente que hoy en el acto de presencia. Vamos a cerrar este programa musical. El salvaje de los sonidos. Que todo el mundo se divierta. Vamos a cerrar la participación del salvaje de los sonidos. Esta noche la participación. Que todo el mundo se divierta. Vamos a cerrar este programa. Muchas gracias a la gente de Sonido Partenón. Esta noche nosotros reiniciamos y cerramos el programa. Quiero mandar saludos muy especiales a la gente de Proyección Latina. Hoy está presente con nosotros en esta programa. A toda la gente que hoy está haciendo su acto de presencia. La gente ya nos acompaña de Sonido de Ritmo Antaño, que está presente con nosotros el famoso Antonio y el famoso Baby La Voz. Hoy estamos siempre está con nosotros. Quiero mandar saludos para el famoso Dani La Voz. Hoy nos acompaña el pequeño de Roma de Roma, el cargador Dani. De ese lado ahí nos guardaste, Así que vamos a iniciar, vamos a empezar a calentar los motores, vamos a iniciar de una manera muy especial para toda la gente que hoy realmente está haciendo acto de presencia en este programa. Así que vamos a empezar a bailar con la música. Bienvenido. Vámonos a la música y vamos a empezar a bailar y lo vamos a hacer de esa manera para que todo el mundo se vaya a casa bien bailado, bien gozado y sobre todas las cosas se lleven un buen sabor de oídos. Así que vamos a empezar la presencia del salvaje de los sonidos. Así que vamos a empezar a bailar. Regálame tantito volumen, así que vamos a empezar con la cumbia mixteca. Aquí empezamos, vamos a bailar, Aquí empezamos a bailar, se llama la cumbia mixteca. ¿Cómo dice? Aquí empezamos. Mire cómo dice. Aquí empezamos a bailar sabroso. Se llama la cumbia mixteca. Empezamos con la cumbia mixteca. Seguimos en la Brasil. La cumbia mixteca. Empezamos a bailar. Excelente. Que se mueva, que se mueva, que dice la palabra Kenia. Y esto es. Estamos con la Dania. Y ahora te acompaña la famosa Dania. Dedíquesela para mi amor de Chiquis. Organización Jiménez. Y toda la banda. Y ahora te acompaña la gente. Bonito proyecto Junior. Échale dice. Échale Dani, ponle la música. Y nos acompaña la gente del Gobierno San Juanito. Y toda la banda. Directo a los aplausos. Directo a los aplausos. Directo se llama del pollo. Así para echar al pollo. Directo a los aplausos. Mire cómo dice. La famosa Yesenia y toda la banda. Aquí empezamos a bailar. Se llama la cumbia mixteca. Ya nos acompaña la Proyección Latina y toda la banda. Donde se ya sabe caminar. Cumbia mixteca. Ya nos acompaña y toda la banda. Sonido Roma.
¿Quién toca, chamaca? ¿Quién toca? Hoy estamos en el camino de sonido Pantelón. Muchas gracias. Felicidades a la Rigones. Organización que y es un éxito más. Vamos a ver ese beso. Y llega la coña y se gana. Dedíquese a la garantía Supremi. Que presentación Valencia, mira. Para recordar a los Iris y su esposa Paola. Pero va a salir Supremi, ¿eh? Vamos a ver. Y deja los ojos. Haciendo los pedidos. Buenas noches, buenos días. Esta es la presentación Valencia, mira. Próximo día sábado, nos vemos en Guayaquil, en el Museo 2022, en Terraza de los Sonidos, allá nos vemos. Nos vemos en Guayaquil. Para los chiquis, y a los chiquis, que me lo trabaja, mira. Un éxito más. Dedíquese a la que tiene Perky. Hoy nos acompaña la familia Torres. Torres Hernández, en representación de leche. Esta noche el Pájaro Mix. Y nos acompaña la gente. Sonido Ronaldo. Héctor Valencia, como sensación Valencia, mira. Ya regresó el amor, el famoso Miguelón, sonido que se roba. Ahora, toda la vida. Sonido que se la va a haciendo los pedidos, me llaman la cumbia Vicenta. Vamos a ver. Esto es un éxito más. Conquista la comunidad. Y hasta ahora nos vemos muy cerquitas de aquí, ¿eh? Nos vemos en Guatemala. Producción 2022. Presentación Valencia. Esa noche, Malvadez, que se va. Haciendo los pedidos. Buenas noches, buenos días. Mi compañera la Jessie. Mi sobrina Ángel. ¿Cómo se ve? Los agentes de salud de Correcta. ¡Ay, por aquí, eh! Eso, ¿quién más, eh? ¿Y dicen los amores a los hacer? ¿Y dicen los amores? Y con los amigos salvajes. Vamos a bailar, acá bailar. Dedíquesela para mi cuñada Las Gómez y la famosa Mariluz y su tambor. Acá bailar. Esa noche para Dania, siempre con el salvaje. La cumbia Vicenta. Por el famoso Pájaro. El Pájaro Mix. Otro pedacito para el Perky. Y toda la banda. Esta noche vamos a ver que se baja. Vamos a ver. Vamos con los chiquis. Y ahora los chiquis. Y toda la banda. Organización
Jiménez. Échale de Jiménez. Acá para la Liga y Dani. Para Elia, el sonido si nadie quería. Y toda la banda, últimos pasitos acá, Dedícasela para el Inge Dani, el ingeniero de iluminación de Sensación Valencia, a cámara, la copia de Segura. Así buenos amigos, buenas noches, buenos días. Este es el sonido de Serrano. Acá para Sonido Galán y toda la banda que hoy está presente con nosotros y toda la banda que precisamente ha bailado, disfrutado de esa música sabrosa y la gente que no se una sociedad. Muchas gracias, banda, hasta el próximo de las series. Aquí termina la participación del Cerrojo de los Oídos, Sensación Valencia. Gracias.